Хуссар Ирыстон хӕдбар паддзахадыл нымад куы рцыд, уый 10 азы бонмӕ Саулаты мыггаг ӕмӕ нывгӕнджыты цӕдис бацӕттӕ кодтой стыр равдыст. Йӕ аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕрбацӕуджыты бон у алыгъуызон цымыдисаг куыстытӕ фенын. Сты нывгӕнынады, графикӕйы, ӕрмдӕсныйады, архитектурӕйы, агъуысты дизайны ӕмӕ къамты хуызы конд. Ацы равдыст цӕудзӕн 2 къуырийы. Фенын ӕй у алкӕй бон дӕр. Цы куыстытӕ, кӕм чидӕриддӕр ис, уыцы куыстытӕ ӕз кусын. Мӕ хӕдзары бадгӕ пенси куы рацыдтӕн, уӕд райдыдтон ацы куыстытӕ кӕнын.